Ti eisiau fi ddechrau ochr arall efo Ilan? Ie. Wel, prawn da, croeso ato ni i fa Eisteddfod yr Urdd, mae'n bnawn dydd Mawrth. Be di o, diwrnod 4? Ie, dwi'n meddwl, dwi'n colli count o barod, diwrnod 4. Felly, mae i wedi dechrau pigo o bwrw, felly mae croeso i unrhyw un ymuno efo ni. Mae bod, allai ofyn i chi eisiau mics fyny chdi fach, achos bod o'n pigo'r sŵn i fyny. Ar hynna. Ydy, o ie, mae hwnna bach gwell, just gan bod fi ddim wedi meicio fyny. Felly, ia, ffion dwi'n gweithio fel swyddog hyrwyddor Gymraeg fel pwnc i'r Coleg Cymraeg Genedlaethol, a dwi'n falch iawn o gael cwmni 3 o'r gorllewin i ymuno efo ni, jyst am sgwrs sydyn heddiw i drafod astudio Lefel A Cymraeg, astudio Cymraeg yn y Brifysgol, a dwi'n ffodus iawn, dwi wedi cael cwmni y 3 o'na chi mewn gwahanol ffyrdd dros y flwyddyn dwytha. Ilan a Jacob, chi wedi gwneud paneli fi, Lleucu-Haf, ti wedi bod yn brysur iawn yn gwneud stwff ar Cymru'n Genedlaethol i ni. Felly, mae'n neis cyfarfod chi mewn person. Felly, ia, na i agor, na i jyst gofyn i chi gyflwyno chi yna yn ystod iawn. A Ilan, dwi'n meddwl, eich ar eich di sy'n ennill i peth am fyw agosa i faes y Eisteddfod. Ie, Ilan Wyn Jones dwi'n breiddiol o Grymych, bellach yn byw yn Gaerdydd, yn gweithio fel cyfreithiwr masnachol i gwmni Hugh James, cyn hynny o'n i'n gweithio i Eisteddfod, nes i wneud yn gwrs hyfforddiantu gyda nhw, yn un cyfreithiwr Eisteddfod yn cymwyso efo ni. A ie, fel nath fi yn sôn, mae gytre yn agos iawn i'r maes yma, a mae llantwr wedi fel teulu yn le pwysig iawn, gan bod yn anti trwy briodas hefyd yn dod o llantwr, a i tir nhw yw beth i ni'n eistedd arno nawr i gyd. So, ie, mae'n Eisteddfod sbesial iawn i fi. Gwych, diolch fawr. Jacob? Ie, Jacob Morris i fi. Fi'n gweithio fel newyddiadurwr gyda Newyddiadurwr yn BBC Cymru, yn benodol fel gyhoeddydd gwleidyddol, ond yr wythnos yma fi'n gwneud bach o bopeth yn gyhoeddi fydd hyn yn Eisteddfod, achos fi'n eitha cautious i weid pan mae'n gyfnod tawel yn gwleidyddol, achos o'n i wedi cael hwnna ar sbel na. So, fan hyn, yr wythnos hon yn gohebu i fi'n byw yn Gaerdydd, ond yn reiddiol o Lanelli. A Lleucu-Haf? Lleucu-Haf dwi'n newydd gorffen blwyddyn 12 yn Ysgol Bro Preseli, lle dwi'n studio cerdd, drama a Cymraeg. Ie, fi'n byw yn agos, fi'n byw byti cwarter awr bant yn Brynffordd. Felly, agos iawn. Mae'n neis gael Eisteddfod yn agos i gytre. Ddychmygu, a mae Lleucu-Haf yn llysgennad ysgol i ni. Felly, os ydych chi'n spotio unrhyw un mewn crysa, pinc a glas wrth yma, crysa lliwgar, maen nhw'n lusgennadon ysgol neu prifysgol. Felly, a ti'n newid, ti'n dod i ddiwedd y gyfnod o'n dweud, fel llysgennad ysgol, a fel ni sôn yn dechrau bod yn brysur iawn. A dwi'n credu bod ti'n cael Eisteddfod brysur hefyd. Ti wedi bod yma bob dydd? Hyd yn hyn ydw. Fi wedi bod yn rhan o y sioe Sefyll ar y Sgwar. Ges i erddoer o'r seddfo. Camgymeriad yma. Diolch. Be di'r enw? Da ni eisiau gwybod be di'r enw? Lleucu-Haf. So, achos bod ffarm ochr dad yn Llangenllo, a mae eglwys reit ar y clos lle ges i fydyddio. So, Cynllo fi wedi defnyddio'r enw. A gan bod gennych chi'r meic, Lleucu, na i aros efo ti. O ran, nes i sôn bach am pyncia fel dda, so ti'n newydd orffen blwyddyn 12 yn Ysgol Bro Preseli, yn Crymych. Beth ti'n fwynhau fwyaf am byw yn yr ardal yma? Dwi'n siŵr bod hwnna fel, bych chi'n falch iawn nes yma? Fi'n credu fi'n joio'r cymuned glos i da ni. Fi'n credu lawr yn Crymych yn yr ysgol o pethau, fi'n credu chi'n cael cymuned wahanol. Fi'n cadeirydd ar aelwyd Crymych, a heddi ni'n cystadlu yn y parti Cerdant. Felly, mae'r gymuned mae'n rhywbeth wahanol. Mae pob un yn nabod ei gilydd. Fi'n cerdded lawr stryd a chi'n nabod beth i 5 person i eros bod yn wacfyr. A fyd, fi'n aelod o Theatr Bro Preseli, felly mae hwnna'n... mae'r pethau yna'n rili arbennig i'r gymuned. Gwych. Ilan, meddwl at ti hefyd, fel ti'n sôn, ti hefyd yn dod o'r ardal, yn gyn Ysgol Bro Preseli. Pa atgofion sgen ti o magwraeth yn yr ardal yma? Mae'r ardal yn
rhywbeth pwysig ofnadwy fi'n bachu ar bob cyfle pan dwi yn gydydd ddim bellach i sôn am y ffaith bod fi'n dod o'r ardal yma. Oedd bywyd ysgol yn gyfnod hapus iawn i fi. O'n i'n gyfarwydd iawn ar ysgol uwchradd cyn bod fi'n o'n ymuno, so mam yn athrawes drama ar y pryd a yn cofio sawl achlysur y benwythnosau ble o'n i'n mynd mewn i watcho practice drama pan o'n i'n 5, 6, 7, 8 mlynedd oed. So mae bywyd yn ardal Cymraeg, ond yn ardal ehangach. Mae'r teulu yn dod o'r ardal i gyd naill ai o ardal Cymraeg neu o Aberteifi. So, ie, mae'r lle yma yn golygu lot i fi a mae wastad yn special a gallu ddyn ôl yr ardal. Gan chdi efo y meicroffon, o ran ysgol, sydd yn amlwg aros yn y chwechad yn Bro Preseli, ti'n bach sôn bach mwy am y pynciau nes y ddewis, sydd yna'n iawn? Ie, so Geiryddiaeth, celf a Cymraeg nes i benderfynu astudio. O'n i wedi gwir ddim yn hollol siŵr beth o'n i moyn wneud ar ôl ysgol, ond o'n i'n teimlo bod y pynciau yna yn rheini oedd yn sgiliau yn gweddi'n dda i cyfer nhw. A wedyn penderfyniad yn hwyrach lawr y lein oedd i'r rili i fynd ar drywydd gwaith yn y byd cyfreithiol. Ond o'n i'n teimlo bod y pynciau yna yn enwedig Cymraeg yn mynd i fod o fantes mawr i fi, oedd y sgiliau o'n i wedi datblygu. Fi'n credu bod mae lot o bobl yn gyflym iawn i jwmpio'r casgliad bod astudio Cymraeg yn rhywbeth cyfyngedig iawn. Mae dim ond yr iaith ei hunan byddech chi'n canolbwyntio arno. Mae'r amryw o sgiliau mae disgyblion yn ei datblygu tra'n astudio'r pwnc. Fel nifer o ieithoedd arall, ond yn amlwg oedd gallu astudio'r Gymraeg yn rhywbeth oedd yn agos iawn at ynghalon ni. A'n bendant mae'r pwnc wedi fy helpu trwy ystod yn yngyrfa i hyn. Ddwy'n ôl i holi chdi am y cysylltiad o'r gyrfa wedyn. Jacob, os ti hefyd, fel ti'n sôn, ti'n dod o Lanelli, ti'n sôn bach dod o ran chwechdi yn y chweched a'r pynciau stwff nes ti ddewis? Ie, fi'n teimlo bach o ffrod fan hyn, yng nghanol. Mae eisiau benrog i fi jocan westi. Ddim gymaint o fi. Ie, gweud. Ond na, nes i Ysgol Straden yn Llanelli o'n i, nes i astudio Gymraeg Lefel A, nes i Gwleidyddiaeth, hanes, sa'n gwybod beth arall nes i fyd. Ond, i fynd nôl at un o pwyntiau Ilan dyd y gwir, oedd astudio y Gymraeg yn gymaint o help, achos mae mynegiant yn rhywbeth holl bwysig, a mae'n helpu chi. Fi'n siŵr bod ti'n gweld hynny pan i ti'n dod i ysgrifennu dy aroliadau, neu mae mynegiant personol yn rhywbeth mor bwysig. Mae iaith yn arf mor gref i gael yn diwedd, chymod bod chi'n dda iawn yn Saesneg neu'n Sbeineg, os mae'r Gymraeg dych chi'n Nghymru, mae hynny'n gret, ac yn sicr fel newyddiadurwr erbyn hyn, dyna'r arf fwyaf pwerus un, a fi'n siŵr bod Ilan yn gallu gyfieithu gyda hyn fel cyfreithiwr. Mae iaith yn chwarae rhan mor flaenllaw yn waith newyddiadurwr. Yn y modd i chi'n mynnu i straeon, yn y modd i chi'n gallu bod yn awgrymog, yn y modd i chi'n gallu bod yn gywir wrth gwrs. O ddydd i ddydd, mae defnyddio iaith nid yn unig am resymau ymarferol felly, ond hefyd i fod yn greadigol hefyd. Yn ymwneud pan ych chi'n dweud stori i gynulleidfa, ond mae'r iaith yn gwbl greiddiol i hynny. O ran y sgiliau lefel A, be di'r ei ti'n ddefnyddio mwyaf erbyn hyn? Dwi wedi siarad efo chdi o blaen, a dwi'n bod ni wedi cyffwrdd ar gramadeg a pethau hefyd o blaen yn do? Do, ie, dim i fod yn boring felly, achos gramadeg felly yw'r peth boring am iaith. Ond i fi, o'n i'n cysau neu gramadeg pan o'n i'n gwneud lefel A, gwyn i fynd arno, nath e glico o'i gyd, a fi'n ddiolchgar iawn nes i, achos mae'n rhoi'r sylfaen gwbl gadarn i chi, wrth i chi gael cywirder iaith. Fi'n gael dreiglo lot, fi'n mynd mewn y mas o'r Gymraeg a'r Saesneg, ond pan mae'n dod yn waith i, nid yn siŵr bod yn waith i, yn gweud yn newyddion, yn gwbl gywir, achos mae'r parch yna, nid yn unig i'r iaith, ond i'r gynulleidfa yna hefyd, ac bod chi yn defnyddio iaith yn mynegiant gwbl gywir yn hynny o beth. Ond o ddydd i ddydd, sy'n i'n dadle, mae sgriptio er enghraifft yn rhywbeth i fi'n defnyddio'r iaith bob un dydd, a'r sgiliau ges i yn lefel A o ran dysgu sydd wedi sgrifennu creadigol. Oedd yna stori ddo, sa'n gwybod os ych chi wedi gweld eto, sa'n mwyn taflu cystod dros y sesiwn yn ynglyn â'r goron ddo, a oedd rhywun
di cystadlu, di achosi cryn dipyn o ddadle. Wel, yn sgripto'r stori yna, mi oedd y stori ond yn datblygu yn yn achosi o amser cino ymlaen. Felly mae'r dawn yna i gallu adrodd stori wrth iddo fe ddatblygu ac erbyn diwedd y dydd edrych nôl a adrodd arno fe. Wel, mae hynny rhywbeth i mwynhau wneud ac mae defnyddio geiriau yn holl bwysig. Felly oedd yn neud Cymraeg Lefel A yn fuddiol tu hwnt, os yni'n argyfell unrhyw un i wneud. Gwych, diolch. Ddoi nôl at Ilan, just o ran y byd gwaith. Fel ti'n sôn, ti yn gyfreithiwr, nes ti sôn Lefel A Cymraeg. O ran y sgiliau, os y sgiliau penodol nes ti gael o astudio'r pwnc, ti'n defnyddio o ddydd i ddydd heddiw. Eich bod ni ddim yn clywed lot am sut mae Lefel A Cymraeg yn helpu rhywun yn y byd cyfreithiol. O, bendant. Mae sawl sgil. Mae'r sgrifennu creadigol gan bod Jacob newydd sôn amdano fe, a'r gramadeg hefyd. Fel ych chi dychmygu, mae unrhyw ddogfennau cyfreithiol yn gofio bod yn gywir. Mae sgiliau cyfieithu chi'n ei datblygu yn ystod y gwrs Lefel A hefyd yn bwysig. Dwi wedi benderfynu buddio o hynna. Yn ddiweddar iawn o'n i'n cael client sy'n gwmni fast food chain mawr yn America, fel mae'n digwydd bod. Maen nhw yn mynd i fod yn sefydlu ambell i gangen yng Nghymru a o'n nhw angen, neu o'n nhw yn eisiau i wedi, roedd ddim gofyniad statudol arnyn nhw'n wneud, ond nhw'n moyn gallu darparu tylerau ac i modern nhw trwy gyfrwng Gymraeg. Typical newyddiadurwr. Ie, William Scoop yn rhywbeth. A oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n gallu pigo lan. O fewn y tîm, mae gyda ni aelodau arall sy'n gallu siarad Cymraeg, ond dyw e ddim yn rhywbeth sy'n mor gyffredin â ni mewn cwmnïau mwy o faint cyfreithiol mewn dinasoedd. Ond oedd y ffaith bod i wedi astudio'r Gymraeg yn roi'r sgil na i fi, ond hefyd yr hyder i gymryd mlaen tasg o'na, so mae'n agor drysau yn hynny o beth. Mae cyfreithiwr masnachol so dwi'n drafftio a adolygu cytundebau. A felly mae'r sgil, mae'r cwrs Lefel A Cymraeg o ran adolygu testunau. Falle bod y testunau yn amlwg yn wahanol iawn i ddogfennau cyfreithiol, mae'r un sgiliau sy'n benthyg i adolygu daron lenyddiaeth neu cytundeb cyfreithiol. Felly mae yna lu o sgiliau gwahanol, ond mae'r gallu yna i graffu ar unrhyw destun, i bwyso a mesur, i gyfieithu a'i sgwennu cyfieithu. Mae sgwennu cyfieithu yn rhywbeth dwi'n gwneud, ond mae sgwennu cyfreithiol mae yna elfen o greadigrwydd yn bwydo mewn i'r gwaith yn gyson. Ie, mae hwnna'n rili difyr, a ti wedi sôn o blaen dod am yr elfen o fel dadansoddi llenyddiaeth, dadansoddi barddoniaeth, a bod hwnna'n trosi i'r gwaith ti'n neud, felly rhyw cysylltiad os o pobl ddim yn neud o gwbl yn meddwl bod, fel sy'n neud craffu ar bethau cyfreithiol, y sgiliau yna o graffu ar gerddi a chwilio am patrymau, chwilio bethau. Ydy, mae e. A mae'n un o'r pethau yna, chi ddim yn meddwl amdano fe ar y pryd, mae'n sgil i chi wedi datblygu ar hyd yr amser, ond rhywbeth wedyn, o'n i'n teimlo'n bendant pan o'n i'n mynd mewn i'r brifysgol o dibyddio fi lot. A wedyn, wrth gwrs, chi'n datblygu'r sgil yna ymhellach yn ystod y 2 mlynedd nawr o astudio, yn erbyn bod chi'n cyrraedd gweithio yn y byd proffesiynol, mae'n rhywbeth sy'n jyst yn eich bag o sgiliau chi, a tan bod chi'n edrych nôl, chi'n mynd sylweddoli o fanna falle nes i fyreinio'r sgil yna. Gwych. Lleucu-Haf, ddoi at y ti os ti efo'r meic. Pam, ti'n meddwl, pan blwyddyn 12, so ti'n deud blwyddyn o'r cwrs Lefel A. Pa bancerig, os ti'n siarad o'r pa bancerig ti'n neud, a pam dewis Cymraeg? Wel, fi'n neud Cymraeg, cerdd a drama. Wel, ni ddim rili di meddwl byddwn ni'n neud Cymraeg fel Lefel A nes tua ganol blwyddyn 11. Os o'n i ddim yn meddwl wedi fel digon da i wneud Lefel A Cymraeg achos yr ochr gramadeg a peth yna. Ond o'n i wedi rili mwynhau y cwrs tygau, dy Cymraeg ar elfennau gwahanol o'r llafar, yr astudio nofel a'r peth yna. O'n i wedi rili joio bod dim o barddoniaeth fyd. Achos fi'n credu, mae lot o bobl, maen nhw'n gweud, Lefel A Cymraeg, lot o farddoniaeth. A fi'n credu, maen nhw'n meddwl dim ond barddoniaeth a pethau o'r rhain sydd yn rhan o'r cwrs.
Ond, fi'n rhaid i lico'r elfen yn wahanol. Fel yr adran gorau wy'n i wedi rili mwynhau Lenny with astudio Hedd Wyn a y tŵr. Wy'n i wedi lico'r elfen llafar, ofer, eitha bod yn creadigol. A fyd, yn yr arholiad, ble wyt ti'n just unrhyw cwestiwn a ti'n gael ei twli mewn iddo fe. Fi'n credu wy'n i wedi rili lico. Fi wedi rili mwynhau'r cwrs. Mae lot o bethau wahanol fi wedi lico fe. Sa'n meddwl bod un adran yn iawn yn... Dwi'n meddwl lot o bobl yn mwynhau Hedd Wyn a y ffilm a'r ddrama tŵr oedd chi'n neud, pobl yn eich yn neud Siwan ag ati yn hynna. Ac bys ti hefyd, dwi'n iawn yn feddwl achos dwi'n siŵr nes i weld ti yn y cwrs yn Glan Llyn o ran y cyfleoedd yna. Fi'n credu neitha cymdeithasol. Wy'n i'n nabod cwbl o bobl weithio yn ysgolion gwahanol within yr cwrs, ond lot o bobl arall wy'n i byth di cwrdd o blaen. A fi'n credu'r ochr cymdeithasol ble mae'r Cymraeg yn dod â lot o bobl at ein gilydd, a lot o bobl ifanc dros Cymru. Mae fe jyst yn... Mae'n griw dan i chi yn Bro Preseli yn ei Cymraeg? Wys, mae 11 o'n i'n blwyddyn 12 yn neud Cymraeg, a wedyn, credu mae beth i wych yn blwyddyn 13 nawr. So, credu eitha fawr, o'n i ddim yn disgwyl bydde mor gymaint, ond mae fe wedi bod yn eitha neis bod ni felly bach yn dosbarth mwy o seis, achos mae lot o dosbarthiadau Cymraeg, dim ond felly trin neu rhywbeth sydd yn yr dosbarth. Ond mae jyst yn dangos faint o falle bach mwy o bobl sy'n cymryd diddordeb yn dewis y pwnc. A fi'n credu blwyddyn nesaf nawr, blwyddyn 11, fi'n credu mae byti 8 neu 9 yn mynd i ddewis neu Cymraag. So fydd e'n eitha mawr ohonoch chi? Eitha mawr. Chi dal sy'n, mae'n weld o dal ar y cwrs hefyd yn dweud Cerdded? Un o'r Cerdded, Dal, dwi'n bod oedd ar y cwrs pobl o'ch chi'n neud ar bod dal ar y cwrs yn yna. Gweithio ar ei brech ni. Jacob, nes ti, yn amlwg colli chi hafn o mewn blwyddyn 12, nes ti fynd o blaen i'r brifysgol hefyd i astudio Cymraeg, os ti eisiau sôn chydig bach am hynny, nes ti wneud gradd gyfyn Cymraeg yn Newyddiadurwraeth yn Gaerdydd? Y Cymraeg o Gwleidyddiaeth nes i. Nes i gradd meistr maes o lawr ni yn Newyddiadurwraeth ar Lleucu, ond wneud Lefel A Cymraeg, wneud Gwleidyddiaeth, neu hanes mwynhau rhain i gyd, yn naturiol iawn moyn wneud Gwleidyddiaeth. Ges i le astudio yn Lundain, a wedi bore canlyniadau, oedd ymhennaeth blwyddyn ni yn tynnu gwallt erbyn diwedd, achos o'n i fel, gryndwch, sa'n moyn mynd i Lundain, i fi moyn mynd i Gaerdydd i astudio Cymraeg a Gwleidyddiaeth. A dyna nes i, a oedd hwnna jyst yn hollol wych o beth, achos mae fe wirioneddol, di roi'r sylfaen yna, di llwybro'n yrfau i'r hyn i fi wneud erbyn hyn, yn ymwedig o weithio yn y bai, gweithio yn San Steffan, o safbwynt Cymreig yr hyn sy'n digwydd yn San Steffan. Mae'r deallusrwydd yna, deall yn union beth sy'n digwydd yn San Steffan a'r bai, wel mae'r radd di bod yn gwbl werthfawr ar gyfer hynny. A mae rhan yngwaith i fel darlledwr yw gweud hynny yn glir, yn hiawd o fi yn gobeithio, a mae cael Cymraeg adar ni wneud hynny yn gymaint o help. Yn ymwedig mewn sefyllfaoedd efallai, pan ydych chi'n cyfweld y phobl. Mae bore yma fi sy'n cyfweld â gweinidog addysg bellach Kevin Campbell, ac mae'r gallu yna i ddal eich tir chi pan ych chi'n gwybod bod, pan mae gweinidog efallai gyda Chymraeg rili gadarn, a chithau fyd yn gwybod bod Cymraeg rili gadarn, fel i'r gynulleidfa, mae hwnna'n good watch, bod ni'n nôl ymlaen, lle weithiau pan ych chi'n gyfweld y pobl, a felly dwi'n Cymraeg nhw ddim cystel, wel, mae eisiau addasu'r iaith, ac mae'r sgil ges i yn ynggradd y Cymraeg i dysgu fi siwr i wneud hynny hefyd, siwr i addasu i felly wneud Cymraeg a felly yn fwy clir pan yn siarad gyda chynulleidfa gwahanol. Felly, yn feddwl i, pan i fi yn sgripto neu'n darlledu y prif beth i fi'n meddwl am yw'r gynulleidfa ac addasu yng Nghymraeg i ar gyfer hynny. Felly, oedd Lefel A ar gradd i arfogi fi ar gyfer y gwaith i fi'n ei heddi, heb os. Os unrhyw ddod i hwla yn y brifysgol, sy'n sefyll allan o ran y Gymraeg y ti? Maen nhw, i rywun sydd ddim wedi bod yn y brifysgol eto, modiwla ydi gwahanol, fatha unedau gwaith yn Lefel A, oeddech chi'n cael dewis yn fach yn mynd yr ail o drydydd pa fath o modiwla? Un ohonyn nhw'n Gaerdydd, sy'n cofio, modiwl Cymraeg o fi, a teitl y modiwl oedd, fi'n meddwl gweud Cymraeg Clir, oedd enw fe, sy'n rhyfedd, achos pan ych chi'n sgrifennu yn ymwedig os i ti fel, pan o'n i'n neud traethodau ati, o'ch chi'n mo'n show off with faint o eiriau chi'n gallu gweud, neu ti'n meddwl, esgus bod well chi wedi llyncu thesawrws pan chi'n neud arholiad. Lle, mynd i'r brifysgol wedyn ni, a cael eich addysgu, wel na, mae rhaid y ffordd orau i siarad, i gael y Cymraeg
clira posib. Mae hynny wedi bod mor werthfawr i fi yn y maith i fel newyddiadurwr. Chi'n gweld gymaint o bobl a mae'n enwylltio i pan fel newyddiadurwr yn gweld gwleidyddion yn siarad drwy'r Gymraeg a'r Saesneg, ond yn benodol y Gymraeg felly. A maen nhw'n colli fi, a mae diddordeb, mae fod diddordeb dyna fi yn be maen nhw'n sôn. Wel, sydd arwyn y byddeian, maen nhw'n mynd i drosglwyddo be maen nhw'n moyn gweud i drwch cyhoedd wedyn ni. Mae Cymraeg clir yn rhywbeth buddiol sy'n ni'n amau, bydde pob gwleidydd planteisio arno, a bod nhw wirioneddol yn meddwl am y gynulleidfa maen nhw'n siarad iddo. Weithiau fi mas yn casglu, a mae eisiau fi gasglu ar gyfer y rhaglen newyddion i blant sydd gyda ni ar Ysgwrs newyddion ni, achos newyddion Ysgwrs sy'n neud y rhaglen yna hefyd. A weithiau mae'r cwestiynau'n llawer mwy ysgafn. Fi'n rhoi rhybydd i gyfrannydd neu gweinidog neu gwleidydd neu bynnag cyn i holi nhw. Gryndwch, chi'n siarad y plant fan hyn, dewch ni gael gofio hynny. A mewn nhw mas gyda'r holl jargon me, bod nhw wedi lansio rhyw comisiwn neu gilydd a geiriau mawr posh. A chi'n meddwl, wel, na, mae rhaid i chi siarad i'r gynulleidfa, felly dyna sy'n bwysig. A sori fi, mae wedi'n gofio beth yw'r cwestiwn nes, os yw'n mateb clir dy fi o diweddau. It's not a good sign. Cymraeg clir y modiwl. Great. Ilan, nes ti hefyd wedi brysgol Gaerdydd i astudio y gyfraith. Nes ti o ran bywyd prifysgol, nes ti ymwneud, ges ti wneud y gwrs trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd? Do, dwi'n mynd cofio faint nawr, ond trwy grant goleg Cymraeg, o'n i'n astudio rhywbeth fel 20% falle o'r modelau neu cyfwerth dda hyn o gredydau yn y blwyddyn gyntaf a drydydd wedyn. Felly oedd yna ryw fodol yn ei dda i bob blwyddyn o'n i'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn unig. Gweddill y cwrs wedyn trwy gyfrwng y Saesneg. A oedd hwnna wedyn yn brofiad newydd to, achos mae cymaint o i sôn am jargon ac ati, mae yna ieithwedd cyfreithiol gymleth iawn yn bodoli yn y Saesneg, ond wedyn mae ceisio ei gyfeithi fe yn rhywbeth arall. A mae falle bod pan i chi roi dran hefyd, chi'n mynd i cael lot o exposure i dermau, y terminolau cyfreithiol Gymraeg. Yn credu bod y sefyllfa lot yn well erbyn hyn nag oedd pan o'n i'n astudio. Ond mae hwnna wedi bod yn sicr yn rhywbeth tasen ni heb gymryd y cyfle yna i astudio beth y modelau trwy gyfrwng Gymraeg yn y brifysgol. Byddwn ni'n to falle ddim ar hyder yna yn hwyrach lawr y lein i fynd am swydd, enghraifft yn Ysgwrs. Nag oedd y Gymraeg yn rhywbeth hollol hanfodol i'r rôl yna. Mae yna gyfreithiwr wedi bod yn y gorffennol sydd ddim ar gallu Cymraeg, ond yn sicr, fel chi'n ddysmygu fel cyfreithiwr i Ysgwrs, oedd hanner cant yn waith draftwy ar yr iaith o'n i'n cyfathrebu ynddi gyda boed yn gomisiynwyr neu'n gwmnïau cynhyrchu trwy gyfrwng Gymraeg. A wedyn yn sgil yna hefyd, a ffaith bod i wedi teimlo'n digon hyderus i fy mewn i'r byd cyfreithiol trwy gyfrwng Gymraeg, dwi wedyn wedi gallu trosglwyddo hynna mewn i'r sector breifat dwi'n gweithio yn y nawr. Mae yna gwmnïau cynhyrchu dwi'n gweithio iddyn nhw trwy gyfrwng Gymraeg. Mae wedi galluogi fi wedyn i weithio ar ddogfennau i sefydliadau sector gyhoeddus, wrth bod yna ddisgwyliad o gyfyniad statudol arnyn nhw i gynhyrchu dogfennau trwy gyfrwng y ddwy iaith. So mae'n agor cymaint o ddryrsau achos bod fi wedi cymryd y cyfle a bod y cyfle wedi bod yna i allu astudio peth o'r gwrs gyfraith trwy gyfrwng Gymraeg. Na, mae hynna'n swnio wych. Ges ti bywyd cymdeithasol cyfrwng Cymraeg hefyd yn y brifysgol? Do. Nes i angofio am yr elfen nawr, yr elfen bwysica o brifysgol yn amlwg. So o'n i'n rhan o'r gymgym y Gymdeithas Gymraeg yn Gaerdydd, a oedd mwyafrif, 90% o'r pethau cymdeithasol o'n i'n wneud yn ystod y brifysgol yn Roma neu ar rhyw fath o gysylltiad naill ai gyda'r Gymdeithas Gymraeg yn uniongyrchol, neu o'n i wedi gwneud ffrindiau trwy'r gymdeithas yna, a o'n i'n cymdeithasu gyda nhw a dwi dal mewn gysylltiad gyda llawer ohonyn nhw hefyd. Felly mae'r gallai dystio'r ffaith bod y Gymdeithas Gymraeg yn Gaerdydd yn gryf iawn. A dwi'n siŵr fysa Jacob yn cytuno. O ie.
Lleucu-Haf, o, gael like yn ôl. Ti fod blwyddyn 10, ti efo unrhyw syniad be ti eisiau gwneud yn y brifysgol eto, neu i'w benderfynu? Studio cerdd dwi eisiau gwneud. Dwi wedi gwybod na beth dwi eisiau gwneud ys sawl blwyddyn. Fi'n credu blwyddyn 8 neu rhywbeth wedys i rhaid fi moyn gwneud cerdd. Fy lot o ffrindiau fi dal ddim yn siŵr beth maen nhw moyn gwneud, ond na, cerdd dwi eisiau gwneud, mwy na thebyg Caerdydd ai. So. Wel, mae'n efo cymdeithasol da yng Nghaerdydd yn ôl ddau yma. Ie, mwy na thebyg aros yn Gymru. So. O ran, wedi fewn i blwyddyn 10, o ran y cwrs Cymraeg, os yw rhywbeth ti'n edrych ymlaen ar gyfer astudio yn y blwyddyn nesaf? Credu Martha Jack Sionco, mae hwnna'n... A hwnna di'r nofel sy'n chi? Ie, fi'n credu, mae hwnna'n swnio da o beth fi wedi clywed o braidd blwyddyn 10 fi wedi siarad â. Ie, credu jyst edrych mlaen i datblygu to a mynd ar cwrs Glanllyn, neud y talwrn fi'n credu. Joyous i'r talwrn yn Glanllyn. Ond ie, jyst gael y profiadau a datblygu sgiliau Cymraeg fi eto. Na, gwych, ond nes i droi'r talwrn yn Glanllyn pan nes i dyn hefyd, ond mae hynna sawl blwyddyn yn ôl. Os ydych chi'n deud wrth rhywun sydd yn blwyddyn 11 yn cael canlyniadau tygau wan mewn bythefnos, just dros bythefnos, pam ddylsen nhw ddewis Lefel A Cymraeg, be fysach chdi ddweud? Wel, byddwn ni'n gweud pam ddim. Mae'r Cymraeg, mae fe'n agor dros y cyfle, mae fe'n rhoi sylfaen i ti am y dyfodol. Mae fe'n... Ie, fel wedes i ar y dechrau, wyn i ddim yn meddwl wyn i digon da, a fi'n credu mae eisiau chi mynd amdani, achos fel wyn i'n eitha nerfus yn tygau yn neud aroliadau llafar a pethau. Fi'n credu mae hwnna cario fynd ar aroliadau llafar yn Lefel A, mae hwnna wedi hala fi datblygu, a fyd o ran sgiliau sgwennu a gramadeg a pethau. Mae fe gyd yn blwm i datblygu ti fy person, os bod ti moyn mynd mlaen i studio Cymraeg neu beidio, mae fe dal yn helpu yn y dyfodol. A mae fe'n rhan o diwylliant a hunaniaeth ni, felly ie, mae fe jyst yn bwysig. Na, gwrandewch ar Lleucu bobl. Jacob, rhyw gyngor sy'n ti'n rhoi i rywun sy'n eisiau mynd ymlaen i astudio Lefel A neu yn y brifysgol, wrth gwrs? Heb os, popeth fi bron dwi'n gweud yn barod sy'n ei dychmygu, ond ie, mae jyst yn cryfhau eich mynegiant chi yn dibynol pa bynnag faes. Sy'n cofio wneud un o'r sesiynau yma dy Ilan o rai misoedd yn ôl a rhyfeddi a glywed y pethau neu am sgwennu creadigol a siwr mae hwnni'n clymu mewn gyda y gyfres. Felly bod e'n fwy amlwg felly yng ngwaith newyddiadurwr, ond felly hefyd i gofio dyw e ddim yn rhywbeth, os ydych chi'n astudio fe Lefel A, astudio fe yn y brifysgol, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n cyfyngu chi, os rhywbeth mae e wirioneddol yn rhoi y mantes neu i chi. Fi wedi profi hynny yn yngwaith i, es i wneud gradd newyddiaduraeth ddarlledu, hynny drwy'r Saesneg yn Gaerdydd, ond yn sgil hynny, di cael cyfleoedd i ohebu, wel, yn benna yn Lundain a gohebu yn hytrach lle lot o bobl ar y cwrs yna gyda fi ar y pryd, falle ddim cweit i cael y cyfle yna, neu ddim cweit i cyrraedd y lefel yna to. Mae'r ffaith o'n i'n siarad Cymraeg ar Downing Street, y bore dyrnod blaen, rhywbeth efnos o bod Stamer yn gadael y bynnym yn dymewn, o'n i'n gallu eistedd yn llythrennol di fas rhif 10 ar unig reswm o'n i'n achos o'n i'n cynrychioli newyddion Eisteddfod ac yn siarad Cymraeg. Oedd gymaint o'n hydweithio i ddim yna, achos felly dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg. Felly mae hynny rhywbeth o ran y cyfleoedd sy'n dod yn sgil astudio Cymraeg. Mae'n rhywbeth defnyddio chi mwyn bod yn ystafelloedd mawr pwysig yna, lle yr unig reswm felly chi neu, achos bod chi yn siarad Cymraeg yn cynrychioli siaradwyr Cymraeg yn hynny o beth. Felly, ie, pidwch meddwl am felly amdano fe yn sicr, dyw e ddim yn rhywbeth mewnblyg. Mae lot o ffrindiau dy fi nawr yn gweithio mewn swyddi mawr arbennig yn Lundain neu be bynnag, ond maen nhw wastad yn dyfaru pyd o'n ei Cymraeg fyd ar yr un pryd, achos maen nhw'n dod i'r Eisteddfod a felly mae'r bwlch yna, chi chi'n gwneud tygau, yn ymwedig os chi ddim o gefndir sy'n siarad Cymraeg, mae yna fwlch yn y dealltwriaeth na felly, yn cweud yn gallu mwynhau y sesiynau yn llawn ar y maes o bosib, achos felly dyn nhw ddim di astudio fe. Ond ie, felly bod hwnna'n ddiddordeb nish, ond ie, mae yn bwysig as ni'n annog unrhyw un i wneud e felly. A Ilan, y cwestiwn ola i ti, achos fel rwy'n astudio Lefel A Cymraeg, ond ddim yn mynd i mlaen i'r brifysgol, pam ddylsen nhw dal astudio y pwnc ar y Lefel A yna? Dwi'n credu, mae yna bennad oedd pan o'n i'n astudio Cymraeg, a mi'n gweithio sefyllfa wedi newid rhywfaint gwell, bod yna rhywfaint o stigma ynghlwm ar pwnc bod dim ond ar gyfer rhywun sy'n mynd ymlaen i
i fath o ddefnyddio'r Gymraeg yn ei byd proffesiynol o ddydd i ddydd yn gyson, o'na yrfawydd penodol le oedd pobl yn meddwl bod mae dim ond yn rheini oedd y Gymraeg yn mynd i fod o ddefnydd. Dwi'n gobeithio bod ymrofiad i yn brawf bod hynny ddim yn wir. Mae modd mewn i broffesiynau diri gan ddibynnu ar y sgiliau chi wedi cael eich arfogi gyda trwy astudio y Gymraeg. Dwi'n credu bod hyd yn oed i reini, achos mae yna wastad y broblem le mae myfyrwyr fi'n credu yn teimlo bod i bryd nhw ar mynd dros gafoffa neu yn hellach, a bydde y Gymraeg ddim o ddefnydd o gwbl iddyn nhw. Hyd yn oed os nad yw yn rhywbeth fydd pobl yn defnyddio o ddydd i ddydd, dwi'n credu bod y ffaith bod e ar eich CV chi erbyn hyn gobeithio yn rhywbeth sy'n gwneud i chi sefyll mas, mae'n bwynt o ddiddordeb i gyflogwyr. Ond nid unig, yn credu bod ni gyd wedi cyffwrdd yn ymwneud barod, nid yn unig yr iaith i hunan yw e, sgiliau chi wedi datblygu a maen nhw yn drosglwyddadwy mewn i gymaint o yrfaoedd gwahanol, nid yn unig rheini sy'n mwy cysylltiedig falle yn draddodiadol gyda astudio Gymraeg. Wel, gwych, mae hwnna'n nodyn da iawn i orffen ar, felly mwynhelwch beth eich Eisteddfod, gen ti wbeth arall mlaen os oes yma? Dwi'n cymryd rhan mewn gyflwyniad bach dydd Iau, ond ar wan i ni byddai'n mwynhau dal lan gyda lot o wynebau cyfarwydd gyfeithio yn ystod yr wythnos. Jacob, ti'n gweithio trwy'r wythnos? Odw, ie, a wneud stori heddiw ydy'r gwir ar ysgolion ac addysg bellach. Wneud stori heddiw ydy'r gwir ar addysg bellach, so os ydyn nhw mewn sgwrs ar ôl ni croeso y miliwn gyfranwyr. A Lleucu-Haf, be arall gen ti blaen os oes yma? Pnawn mae parti cerdant, dy'r aelwyd fory mae 19 o ffyrnol. Pa offeryn? Piano fi'n neud, ond fi'n war a telyn fyd. A fi'n neud ensemble ni wara yn on-cor gyda'r ensemble telyn, a fi'n rhan o'r gyrddorfa 3 sir. Wsos bryser iawn. Wel, mae'n hawdd. Ilan, Jacob a Lleucu-Haf, diolch yn fawr iawn am ymuno ni. A diolch i pawb am wrando, felly diolch galon.